Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv Janx nyei 3 hlaax 14, 2023. Laengz zingh gau dangc Yauh Hin Nauz yiem wuov ngaanc Laauh deic-bung doqc duqv kuv waac daaih bun taux yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx. Mienh muoz mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx dongh haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Laengz zingh yietc zungv oc. Lomh nzoih baengh orn oc. Baengh orn zorqv yieqv mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Gorngv ih hnoi kuv zei liangc nyetv orqc. Maaih hnoi se daaih gorngv deix waac njiec naaiv mbuo ziux zaangc aengv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh, bun mbuo mienh camv duqv haiz liuz duqv hiuv. Gorngv mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh liuz mv gorngv go liuz faanv orqc, mbuo lomh nzoih dongh fiem dongh eix, mv gorngv yiem haaix ndau, mv gorngv yiem haaix norm guoqv. Liuz ih hnoi se daaih gorngv nyei, gorngv deix dien njiec mbuo, mbuox mbuo nyei gorx mbuo nyei youz, mbuo 12 fingx Iu-fun, 12 fingx Iu-Mienh. Liuz mbuo yietc zungv gorngv nyei ih zanc naaiv bieqc norm hnyangx daaih, liuz nziex maaih zei maaih naanc camv, daaih hnangv ndau dauh gorx yiem nyeic guoqv wuov. Dauh gorx Dangc Wuonh Nyaanh ninh gorqv gorngv pou tin lungh ndiev haaix ndau gorqv maaih, mv gorngv mbuo ganh naaiv nyei fin njiec naaiv lungh ndiev ninh mbuo gorqv gorngv nyei. Ninh lungh ndiev naaiv ninh goiv yienc jienv mingh baengc zingh camv. Liuz se gorngv deix dien fienx tong mbuox taux mbuo gorx-youz, mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-fun, mbuo Iu-Mienh, mbuox taux mbuo gorngv nyei taux naaiv nyei 2 hlaax saeng-yietv maaih norm tin-fingx deic sokv hnoi. Gorngv mbuo oix zuqc houv mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei nyunc mbuox taux gorx-youz, mv gorngv go liuz faanv, mv gorngv ndaaih nyuonh ndaaih kuv, mv gorngv Janx-Taiv deic-bung, Nyeic Guoqv deic-bung, Việt Nam, yiem haaix norm saengv, liuz se daaih tong fienx mbuox tong mbuo yietc zungv zuangx gorx zuangx youz. Liuz mbuox tong mbuo yietc zungv gorx-youz oc, taux naaiv nyei 2 hlaax saeng-yietv naaiv orqc, liuz bieqc aqv, ninh maiv zinh hnoi taux norm 2 hlaax saeng-yietv aqv. Liuz mbuox tong mbuo gorx-youz gorngv nyei, mbuo yiem naaiv norm dorngx laangz Hueic Saaiv Mungv, Mborqv Gauv deic, se daaih mbuo oix zuqc gorngv houv norm 12 fingx Iu-Mienh nyunc, houv daaih ndaam cien ndaam ceqv, ndaam gorx ndaam youz, houv daaih nqaeqv zei nqaeqv naanc, nqaeqv deic-bung ziouh dingh mv bun ciouv. Liuz houv daaih mbuo maaih deix fu'jueiv mingh zoux gong, yiem go yiem faanv, fu'jueiv mingh maaic gong, fu'jueiv mingh zoux gong, yiem go yiem faanv, mbuo se daaih houv ndaam nzoih mbuo fu'jueiv naamh nyouz. Mv gorngv mbuo ganh buonv-sin dauh zaangc, mbuo se daaih houv daaih ndaam jienv, gorngv mbuox tong yietc zungv zuangx gorx zuangx youz, yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh. Liuz mbuo duqv haiz liuz nor, mv gorngv ndaaih nyuonh liuz ndaaih kuv, mv gorngv haaix bung, tov gorx-youz mangc gaax mbuo haaix dauh eix duqv zuqc houv, se daaih lomh nzoih daaih gapv fiem gapv eix, lomh nzoih daaih gapv qaqv, lomh nzoih daaih houv oc. Daaih duqv taux nyei buonc se lomh nzoih daaih taux naaiv nyei 2 hlaax saeng-yietv, da'nyeic norm naaiv 2 hlaax naaiv oc. Taux saeng-yietv naaiv, mbuo oix zuqc houv gorngv 12 fingx Iu-Mienh nyei nyunc. Liuz gorngv mbuo haaix dauh duqv haiz, haaix dauh duqv hiuv liuz, yietc zungv lomh nzoih tong fienx mbuox doic. Naaiv ninh gorqv zaih aqv, se daaih gorngv nyei, nyei hnoi yie gorqv njiec baan, gorngv njiec daaih mbuox gorx mbuox youz, gorngv 15, zoux tingv se 15 houv. 15 hingv liuz caux naaiv nyei da'nyeic norm saeng-yietv naaiv, se daaih zuqc houv orqc, 2 hlaax saeng-yietv. Se daaih taux ziangh hoc oix zuqc houv aqv, yienc daaih zaih maanz, deic-bung lungh ndiev aengx ciouv, deic-bung lungh ndiev mbuo mv buatc jiex nyei zeqc naanc, nzauh heix dangh mbuo haih duqv buatc. Mv buatc jiex nyei ciouv sic, nzauh heix mbuo haih duqv buatc. Liuz cingx daaih gorngv mbuox mbuo zuangx gorx zuangx youz, haaix dauh ni eix duqv zuqc gorngv, ov, naaiv mbuo sienx zienh sienx singx, sienx jaa-fin ong-taaix, gorngv mbuo se daaih gorngv mbuo zuqc houv naaiv zuangx 12 fingx Iu-Mienh nyei nyunc, daaih ndaam jienv mbuo mienh ding mienh kuv, liuz goux jienv mbuo yietc zungv zuangx 12 fingx Iu-fun. Gorngv mbuo haaix dauh duqv haiz, mv gorngv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm saengv, da'faanh gorngv 12 fingx Iu-Mienh, mbuo yietc zungv oix zuqc daaih dongh fiem dongh eix, daaih dongh qaqv dongh za'eix, lomh nzoih daaih houv oc. Liuz haaix dauh daaih mv taux nyei buonc, mv duqv maaih fei maaih suix maaih hungh nyei buonc wuov deix, liuz mbuo ganh zoux gorqv duqv, mbuo se daaih แนะนำ jienv mbuo zoux, njaaux jienv mbuo zoux orqc. Liuz haaix dauh daaih duqv taux nyei buonc, oix zuqc maaih fei maaih suix maaih hungh. Liuz zuqc maaih hungh daaih caux jienv houv, houv daaih. Liuz nyatv nzoih mbuo fu'jueiv, nyatv jienv mbuo nyei biauv, tengx goux jienv mbuo. Liuz taux dieh hnoi mbuo wuonh en dapc ziec, mbuo cingx daaih jaiv dongh yiem mbuo biauv wuov diuh daaih wuonh en dapc ziec. Liuz gorngv yiem guoqv zaangc deic-bung, mv gorngv Janx-Kaeqv, Wietc Naam, mv gorngv haaix bung gorx-youz, da'faanh gorngv yiem go nyei daaih mv taux, zorqv mv duqv nyei buonc. Liuz naaiv nor se daaih gorngv mbuo nduov nyei buov jienv la'zuoqv 12 diuh la'zuoqv, 12 diuh la'zuoqv muangx longx oc, 12 diuh la'zuoqv caux 12 diuh hung, biaa norm diuh zaanv, yietc norm wuom-yienv muangx longx oc. Liuz daaih mbenc jienv yietc norm hungh louh, daaih mbuo saauv naaic nyei hung 12 diuh, la'zuoqv 12 diuh daaih buov hietv jienv. Liuz mv gorngv naaiv nyei saeng-yietv, liuz da'faanh 30 wuov hnoi gorqv zoux duqv saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-faam, saeng-feix mbuo gorqv zoux duqv. Da'faanh gorngv mbuo hingh haaix hnoi mbuo zoux haaix hnoi, da'faanh mv jiex wuov nyei da'nyeic norm nyeic hlaax. Liuz oix mbuo mv bung, oix mbuo houv naaiv nyei nyunc naaiv saeng-yietv wuov ndorm, oix mbuo zuqc mbenc daaih houv aqv. Liuz mbuo zuangx gorx zuangx youz, mbuo oix zuqc mbenc aqv oc. Mbuo zuqc jiem mbenc daaih. Gorngv ov naaiv oix mbuo Laauh Guoqv deic-bung, Normh Dorngv Laangz, Hueic Saaiv Mungv, Mborqv Gauv Deic, oix mbuo houv naaiv nyunc ndaam 12 fingx Iu-Mienh. Liuz oix mbuo daaih zuqc sux tong gorngv tong, gorngv ov naaiv deic-bung lungh ndiev da'faanh gorngv maaih fei maaih suix, maaih hungh siqv, nyatv nzoih seix jaang, nyatv nzoih biauv zong, oix zuqc tov ninh mbuo nyutc daaix hungh tengx goux. Jiex ziou se daaih tov hnoi luangh hungh, jiex nzangv se daaih tov koiv hungh. Liuz nyei jiex ziou jiex fouv tov ziepc dinc lingh hungh tengx goux. Nyei mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx se daaih tov ninh mbuo tin-fingx deic sokv nzie weih mbuo nyutc daaix hungh tengx goux mbuo mangc mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx. Liuz cingx daaih gorngv oix zuqc houv norm nyunc dauh daaih ndaam jienv mbuo, mv gorngv fu'jueiv mingh zoux gong, ndaaih nyuonh ndaaih kuv, nyiec guoqv haaix ndau deic-bung ziouh dingh, mbuo se daaih houv norm nyunc hietv jienv. Liuz ninh fuix-fuix, mv gorngv haaix norm ninh fuix, mbuo daaih zuqc houv daaih ndaam jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaiv deic-bung ciouv. Lungh ndiev naaiv ninh mbuo daaih fin-jaa, ninh mbuo lungh zaangc, ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo goiv yienc aqv, goiv yienc ziouh dingh, goiv yienc guoqv zaangc. Ninh mbuo daaih goiv yienc aqv. Ninh longx nyei mienv gorqv maaih, ciouv nyei mienv gorqv maaih. Ninh goiv yienc jienv mingh aqv. Cingx daaih gorngv oix zuqc heuc mbuo mienh maanh mienh dongh fiem dongh eix daaih houv jienv ninh mbuo. Ziepc buon gorngv ninh mbuo taux goiv yienc, mv baac mbuo daaih tov hnangv, hnamv daaih ninh mbuo zien singx, ninh mbuo gorqv bun duqv za'eix mbuo. Ninh mbuo ndongc haaix oix goiv yienc, mbuo mienh maanh mienh mbuo daaih tov nongc, mbuo houv nyunc weic daaih gorngv mbuo tov ninh mbuo. Mbuo houv jienv ninh mbuo yietc ninh yietc fuix, mbuo houv ninh mbuo ndaam jienv mbuo. Taux dongh ninh dongh fuix, mbuo cingx daaih gorngv wuonh en dapc ziec ninh mbuo taux ninh fuix nyei hnoi. Liuz se daaih mbuox tong gorx-youz, haaix dauh daaih mv taux nyei buonc, liuz zorqv bitv hongh daaih, mangc gaax mbuo maaih fu'jueiv mbu'ziex dauh, hmuangx doic mbu'ziex dauh. Liuz mbuo bitv naaic hongh daaih zueih hmuangx doic saauv orqc. Mv zeiz nor mbuo mv zuqc gaengh bitv, mbuo zorqv yietc kuaaiv hungh hlo nyei daaih. Zorqv 12 diuh hung daaih buov jienv, 12 diuh la'zuoqv buov jienv. Liuz lungh ndorm naaic mbuo mbenc daaih, buov jienv liuz mbuo heuc, zorqv wuom-yienv mbaih nzoih, hungh louh don jienv liuz mbuo buov hung daaih heuc aqv. Heuc ninh mbuo nyutc daaix hungh, ziepc dinc lingh hungh. Heuc ninh mbuo zuangx zienh zuangx singx, heuc mbuo ong-taaix, heuc mbuo yietc zungv gorngv nyei lingh zienh lingh singx tengx mbuo gorngv norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo houv jienv mbuo nyutc daaix hungh daaih ndaam jienv goux jienv mbuo, Cen daaih gorngv tov ninh mbuo lingh zien lingh singx, oix zuqc mangc, oix zuqc buv youc mbuo, wuon daaih mv bun taux, baengc daaih mv bun zuqc, hiuang daaih mv bun ginv, heiv daaih mv bun orn. Cen daaih gorngv mbuo oix zuqc mbuoqc jienv ninh mbuo tengx liuz, oix mbuo mv bung simv, oix mbuo daaih sux tong nzengc mingh, mbuox tong nzengc mingh gorngv, o, naaiv da'faanh gorngv 12 fingx Iu-Mienh, da'faanh maaih fei maaih suix ndo nzoih seix jaang, da'faanh maaih hungh siqv ndo nzoih seix jaang, hungh siqv nyatv nzoih cie nzengc. Liuz oix zuqc nyei mbiuv nzoih nzengc. Liuz oix zuqc heuc tengx goux nzoih, goux dorng ninh dorng fuix, goux taux buangv 1 hnyangx liuz mbuo cingx daaih wuonh en dapc ziec. Oix mbuo mv bung mbuo sipv mbuo daaih maaih jienv yietc nyeic nyei. Liuz cen daaih gorngv mbuox tong mbuo yietc zungv zuangx gorx zuangx youz. Liuz haaix dauh gorngv nyei mbuo oix zoux mv oix zoux, naaiv mbuo mv bung mbuo duqv zoux, oix mbuo daaih gorngv zoux 12 fingx Iu-Mienh nyei jauv-louc. Liuz cen daaih naaiv mbuo daaih zuqc mbuox tong gorngv 12 fingx Iu-Mienh, mv gorngv go liuz fatv. Naaiv mbuo daaih zuqc mbuox tong, mv gorngv ndaaih nyuonh liuz ndaaih kuv, Taiv Guoqv, Nyieqc Guoqv, Vietnam, Janx-Kaeqv, yiem haaix norm saengv, mbuo cen daaih zuqc mbuox tong yietc zungv zuangx gorx zuangx youz, yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh. Liuz cen daaih nyei taux saeng-yietv naaiv, gorngv haaix dauh yiem fatv nyei buonc daaih duqv taux, tov mbuo gorx-youz haaix dauh sienx fim, haaix dauh maaih gorngv mbuo lomh nzoih gorngv oix zuqc zoux nyei buonc, lomh nzoih yietc zungv daaih houc, yietc zungv daaih ndaauh zienh ndaauh singx goux mbuo, yietc zungv daaih tov zienh tov singx daaih goux mbuo 12 fingx Iu-fun. Liuz nyei gorngv deix dien bun mbuo gorx-youz duqv hiuv liuz, yiem naaiv mingh cen daaih gorngv oix zuqc zoux ei jaav mbuo mbuox mbuo naaiv. Liuz laengz zingh mbuo yietc zungv gorx-youz oc. Gorngv ih hnoi maaih duqv kuv hnoi gorngv waac njiec naaiv ziuh zaangc aengv bun mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh muangx, cen daaih gorngv nyei, gorngv waac jiex hlang jiex aiv, jiex caa jiex dorngc, cen daaih tov gorx tov youz guangc nqoi, mv dungx hnamv yangh haaix jiex. Haaix deix gorngv duqv daaih benx nongc, lomh nzoih dorh jienv mingh nongc. Haaix dauh sienx nyei buonc buatc cen daaih mangc. Mv sienx nyei buonc buatc liuz cen daaih tov mbuo zuangx gorx zuangx youz mv dungx hemx, cen daaih gorngv nyei waan nqoi. Liuz nyei oix mbuo gorqv mv zeiz gorngv oix mbuo cuotv seix daaih oix mbuo oix benx daaih. Mbuo ginv duqv cuotv seix, cuotv seix yiem lungh ndiev naaiv mbuo ginv duqv cuotv. Mbuo maengc ziouc zuqc cuotv seix daaih, mbuo daaih oix zuqc gorngv waac tengx ninh mbuo zienh singx, tengx mienv gorngv waac, mbuo daaih oix zuqc gorngv. Zien waac jaa waac mbuo gorqv maiv doic gorngv. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo cuotv seix daaih mbuo mv gamh nziex zuiz, mv gamh nziex ciouv, mbuo gorqv gamh nziex nyei. Mbuo gamh nziex, mbuo maaih wuov mbuo gorngv hnangv, maaih wuov mbuo mv gorngv. Liuz cen daaih tov gorx tov youz mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo mienh maanh dauh dauh gorngv, ov, naaiv yie haiz fin gorngv yie oix gorngv zuotc jienv mingh, mienh gorqv gamh nziex zuiz nyei, gorqv mv zeiz gorngv, ov, mbuo oix gorngv, mv zeiz. Liuz mbuo cen daaih gorngv dongh wuov ความเป็นจริง mingh duqv dongh maaih nyei waac wuov hnangv. Liuz ih zanc lungh ndiev nyei baengc mbuo mv buatc jiex mbuo haih duqv buatc, mbuo mv hiuv jiex mbuo haih duqv hiuv. Liuz mbuo mv duqv ngorc, ninh oix zuqc bun mbuo ngorc, mbuo mv zuqc kuei mbuo, mbuo daaih oix zuqc kuei mbuo ganh, cingx daaih gorngv gamh nziex haic da'bung ziouh dingh. Liuz cen daaih norm miuc-dorngh dauh zaangc zoux daaih orn daaih gorqv hlo nyei mv zeiz faix. Orn daaih buangv da'bung ziouh dingh, buangv naaiv lungh ndiev tengx jienv ceix, tengx jienv orn. Naaiv 12 fingx Iu-Mienh, mv zeiz gorngv Iu-Mienh ganh, Janx singx zorngc ninh mbuo gorqv taux jienv mbuo ceix, Janx gorqv maaih deix cuotv fim cuotv eix tengx jienv mbuo ceix. Weic daaih gormx naaiv lungh ndiev tengx jienv mbuo ceix daaih, ninh gengh maaih lingh maaih singx, ninh gengh maaih mengh maaih hoc nyei. Mv zeiz gorngv mbuo la'guaih maaih nduov yie nduov meih zoux daaih yaac mv benx. Liuz nor gorngv bun yietc zungv gorx-youz duqv hiuv, tov laengz zingh mbuo yietc zungv zuangx gorx zuangx youz, cen daaih gorngv buang gitv mbuo. Taux hnoi ndaauh zienh ndaauh singx, ndaauh kaux ninh mbuo, cen daaih gorngv ndaam jienv mienh ding, goux jienv mienh kuv. Liuz loz ninh loz fuix maaih zei maaih naanc tuix cuotv, ndapv bieqc ih zanc sienh ninh sienh fuix daaih. Gorngv nyei goiv yienc siang-fing ziux siang-sokv nzie, mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh. Liuz houv jienv ninh mbuo zuangx zienh zuangx singx ndaam jienv, wuon daaih mv ginv, baengc daaih mv taux mbuo yietc zungv gorx-youz 12 fingx Iu-Mienh. Liuz nyei ciouv fing daaih ziux mv zuqc, hiuang fing daaih ziux mv taux. Nyei ciouv sic daaih mv bun zuqc Iu-Mienh, hiuang sic daaih mv bun taux mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh nyei bun nzengc fing daaih ziux, njang sokv daaih nzie, tin-fing daaih ziux deic sokv nzie weih 12 fingx Iu-Mienh. 60 zaangv nyei buonc se daaih gorngv goiv jiex zaangc yunh 10 zaangv daaih gunv. Goiv jiex siouc nyuonh daaih yiem, zaangc yunh 10 zaangv gunv, loz yunh 10 zaangv daaih yiem, bun wuov 120 ninh fuix mbuo yietc zungv gox nyei buonc. Jiepv zong njoux nquenc njoux zouc mienh maanh nyei buonc, yiem naaiv mingh hingv jiepv zong njoux nquenc yaac heng. Buov zeiv mv laih zinh, buov hung mv laih sioux. Jiepv zong njoux nquenc njoux zouc mienh maanh, njoux naamh youc heng, njoux nyouz yaac wangc. Gorngv mienh youc ei, gorngv janx youc oix, gorngv mienv youc mbuoqc. Lunx nyei buonc, zoux saeng-eix maaiz maaic, jaa zoih maaih zanx, nyieqc zoih maaih tim, jaa zoih tim kaeqv, nyieqc zoih tim mienh. Liuz bun mbuo hnyouv hnamv hnangv haaix, bun dorh jiex duqv hnangv wuov. Bun mbuo maaih kuh yiem kuh nyanc, maaih zinh maaih nyaanh nongc, lungh ndorm maaih lorz, lungh muonz maaih siou. Liuz lungh hnoi maaih lorz, lungh muonz maaih liouh. Gorngv bun mbuo dauh dauh cing ginv, saeng-eix maaiz maaic bun ninh nyungc-nyungc baeqv diuc haengh wangc. Liuz fu'jueiv nyei buonc douc sou zieqv nzaangc, maaih dorn bun guai, maaih sieqv bun nzueic. Dorn maaih cong-mengh, sieqv maaih lienh liz. Dorn maaih hauh-guaang, sieqv maaih siouc nyuonh. Dorng jaa puix seix nyei buonc, dorng jaa benx seix, zuangx ndiangx ziangh benx gemh. Dorng jaa ziouc benx seix, ziangh ndiangx ziouc benx gemh. Maaih horngz ziouc cuotv wuom. Gorngv bun mbuo yietc zungv zeiv-fun dauh dauh kuh yiem kuh nyanc. Liuz mv gaengh maaih dorn-mbuangz nyei buonc, hoqc nqaang duqv mbuangz daaih tongh nimc ong-buoc, maaih buoc ziangh horngh muangx waac. Mv gaengh maaih sieqv-laangh nyei buonc, se hoqc nqaang duqv laangh daaih ziangh horngh muangx waac, tongh nimc ong-daa maaih diev, taaih ginx domh mienh dieh maac. Liuz maaih zei maaih naanc nyei buonc, se daaih buang gitv jiex naaiv mingh hingv, bun maaih zei maaih naanc maaih wuon daaix baengc, cietv zei ndutv betv naanc nzaanx, jiez sin haih yangh jauv, nyanc yaac kuv, hopv yaac duqv, bun mbuo kuh yiem kuh nyanc, bueix yaac njormh, maiv maaih zei maiv naanc. Liuz buang jiex mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh maaih nzauh yiem hnyouv nyei buonc, se daaih yiem ih hnoi jiex, yiem naaiv mingh hingv houv jienv zienh singx, ndaam jienv liuz, bun mbuo dauh dauh mv maaih sic daaih kuonx hnyouv, hiuang daaih kuonx mba'nziu, bun mbuo maaih horh norh horh kix. Liuz bun mbuo fu'jueiv dauh dauh maaih cong-mengh, duqv dorn guai ndongc faam-cing, duqv sieqv nzueic ndongc jiem yiem luangh fangx dauh dauh, bun mbuo geh cie mingh yaac taux hiaang, nzuonx yaac taux oqv, mingh yaac taux daauh, nzuonx yaac taux dorngx. Loz mienh 10 zaangv, zaangc yunh 10 gunv, loz yunh 10 zaangv nzuonx yiem, ziangh duqv 120 ninh fuix, dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, maiv zei maiv naanc yiem naaiv mingh. Bun ninh mbuo yietc zungv gorngv maaih zinh maaih nyaanh daaih nongc hnangv, mv bun maaih zei maaih naanc daaih hienv. Liuz bun mbuo haaix dauh fungx taux wuov dorh mv deix waac fungx cuotv lungh ndiev. Haaix dauh fungx jienv mingh bun mbuo maaih fing ziouc ziux, maaih sokv ziouc nziem mbuo. Liuz haaix dauh dorh mv deix waac fungx jienv mingh bun mbuo fungx taux haaix fing-sokv mingh taux wuov, fungx cuotv taux haaix fing-sokv mingh taux wuov. Liuz bun mbuo maaih fing daaih ziux, maaih sokv daaih nzie, naaiv mingh hingv dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, dauh dauh mv bun maaih zei maaih naanc. Bun mbuo mingh faam-bung baeqv louc, mingh bun taux hiaang nzuonx bun taux oqv, mingh bun taux daauh nzuonx bun taux dorngx. Bun mbuo yiem naaiv mingh hingv maaih jiem maaih nyaanh, hnyouv hnamv hnangv haaix dorh jiex duqv hnangv wuov. Jouh zoih saeng-eix maaiz maaic, diuh diuc bun ninh haengh wangc, diuh diuc bun ninh baengh orn, diuh diuc mv bun maaih ndortv. Liuz bun ninh maaih siou, maaih kuh yiem, maaih benx mienh, maaih butv zoih, maaih kuh yiem kuh nyanc hnangv. Sen daaih buang gitv bun mbuo. Liuz tengx ninh mbuo zuangx zienh zuangx singx douc waac douc mingh. Gorngv nyei bun ninh mbuo zienh singx fungx fing mingh ziux, fungx sokv mingh nzie, fungx bun jienv mbuo dauh dauh, bun mbuo kuh yiem kuh nyanc. Fungx mingh bun jienv mbuo dauh dauh njien-youh njien-heiv. Fungx mingh ninh mbuo zienh singx nyei waac dauh dauh bun ninh nyei maaih fing nzuonx ziux, maaih sokv nzuonx nzie. Haaix dauh maaih gong-daqv zeqc buonc, dorh mv deix waac fungx jienv cuotv lungh ndiev bun mbuo ziouc maaih fing ziux, maaih sokv nzie, bun mbuo maaiz maaic zouc hingh. Hnoi-hnoi maaih baeqv kaeqv, waanc kaeqv, saenx kaeqv daaih tengx mbuo jouh zoih saeng-eix maaiz maaic. Mv gorngv yie ganh tengx ninh mbuo lungh zaangc zunh waac liuz, bun mbuo yietc zungv zungv maaih fing maaih sokv maaih fuqv maaih loqc, bun ninh ei jienv hnangv yie mbuo buang nor, buang gitv ziouc gitv, buang leqc ziouc leqc, buang fing ziouc ziux, buang sokv ziouc nzie. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv gorx-youz oc. Mangc gaax, haaix dauh duqv haiz nyei buonc, sen daaih fungx mingh bun gorx bun youz muangx. Haaix dauh mv duqv haiz nyei buonc, mbuo zuqc tengx jienv doic fungx mingh bun muangx. Liuz fungx mingh bun, tengx jienv doic mingh. Gorngv nyei tengx ninh mbuo nyutc daaix hungh zunh waac, tengx nyutc daaix hungh fungx mingh. Gorngv nyei tengx jienv ninh mbuo zuangx zienh zuangx singx fungx mingh, mbuo yaac maaih gong-daqv zeqc buonc, maaih zinh maaih nyaanh, maaih jiem maaih fuqv maaih loqc, maaih ziepc zaangv maaih siouc nyuonh. Haaix dauh fungx jienv deix waac mingh bun mbuo maaih cing-gitv orn-lorqc. Dauh dauh gorngv mv laih jiem, mv laih nyaanh, mv laih wuonh, mv laih mbaeqv, bun mbuo maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc. Mbuo fungx jienv mingh hoc nqaang bun mbuo kuh yiem njien-youh njien-heiv. Sen daaih tengx fungx jienv mingh yietc dauh douc jiex yietc dauh. Sen daaih gorngv tov laengz zingh mbuo yietc zungv gorx-youz, buang gitv ziouc gitv, buang leqc ziouc leqc, buang duqv ziouc taux, buang taux ziouc nzie, buang maaih ziouc benx, buang benx ziouc butv zoih, buang butv zoih ziouc nyei butv zieqv, bun mbuo kuh yiem kuh nyanc, bun mbuo njien-youh njien-heiv. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv gorx-youz, lomh nzoih dauh dauh baengh orn, lomh nzoih dauh dauh kuh yiem kuh nyanc oc.